Is gréasan nua Gaeltaigh a bhfuil sé mar aimige míonach ag námúil phobal agus cultúr bhinlíthe na Horpa a cathu, agus seolú mal farste an bhí seo. Is mis sean mistal agus tá mé mar catharlach Forbert Firste agus go bhhaile sin Coliste Firste agus rihann si lom ghfuil sainolais ítach lastíd an ga agriach sin lastíd a pobl Gaeilge a bhfuil Firste agus gur ceart go mé muid a nascú an sainolais sin agus an deach clachtas atá sa cahar seo le bliantí baga nuas gur ceart go mé muid a nascú sin le grúpi eile, le grúpi teanga eile, le gríomhaí eile agus tríd frúsa sin go mé muid a fhuas le céile, a fólam le céile agus a codú le céile. So sin an bon smuintiú tíh hir de Gaeltaigh lastíad a teanga soganne tá rudí ítach an, tá saibhrí ítach an, tá féidireachtaí agnámaíochta an agus tá si deathar na arguin sin le go bhaint amach nuair tá muid seaú linn híon agus muid seaú le chéile tá sé bhád níos os an arguin a chugraí. Ach an chiadródála na Lorch leis díormuid go poblaí aniu ar na teachtaí tágaing i Parliament na Heorpa cudúling cógáil lá Eorpach na Jangan a bheith an seo an íthar a bhfuil farste ní raibh seán a riú sin rud amháin chun créideach agus táid géirí toiseacht go gasta ceangalacha a dhéanamh le teachtaí Parliament a chuid na Heorpa i Galicia, Dír na Máscach, in San Catalón, sa Bhratanbhag in Alban agus Harela. My name is Francisco. I'm living in Belfast. I'm a Spanish teacher, assistant teacher, and I'm just here to show the roots of Galician and the importance. It's an important vehicle for communication nowadays, as Spanish as any other language, Irish.